Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Jesus Kristus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari sibuka Kitab Ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 126, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Marilah sipesikap pusuhta, sibenaken kebaktin mperingeti Tuhanta Jesus Kristus nangkih ku Surga. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai ateNa ibahanNa. Mari sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 85 bait 1 ras 2. I Surga kesenangen e, ku je Kundul kam kerina. Mari sibegiken pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Mari sipuji Tuhan, i bas keselamaten si enggo sikapkenNa man banta rende kita, Kitab Ende-endenta 393 bait 1 ras 2. Kata Dibata kerna kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo sikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ialokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 436 bait 1 ras 2. geluhku. Mehuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap tingkahku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa ngelalap perbahanenku, ula ko benci langen atendu. Mehuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap tingkahku. Marilah ras kita kerina tedis sibegiken Kata Dibata, e me berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa, nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bagenda man bandu." Mari sipuji Tuhan. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 75, bait 1 ras bait 3. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedahna tutus ateta pe. Piher tendinta pe, ban Ia penalemen kesusahen i doni, talu ibanna pe. Benerkenlah ukurta ngelawan dosa e. Pinterkenlah dalinta ngikutken Yesus e. Kesikel dosa e, e kap banta dingenken, tudu ras Kata Tuhan si ngepkep kita kin. Kundul kam kerina. Marilah sibegiken Kata Dibata. Pengogen si pemena e me ibuat i bas Kitab Epesus bindu 1 ayat 15 seh ayat 23. Epesus bindu 1 ayat 15 seh ayat 23, bagenda me Kata Dibata man banta kerina. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si pakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Seh jendam pengogen si pemena, nina Dibata man banta kerina, "Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya." Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ersada kita i bas toto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa kami, si enggo keke i bas si mate nari, bage pe si enggo nangkih ku Surga, em si niperingeti kami bas wari enda. O Dibata, mindo kami alu meteruk ukur, gelah ipesalang Tuhan pikiren kami ras pusuh kami, gelah kataNdu si ialoken kami i bas kami mperingeti wari kenangkihen Tuhan kami ku Surga, tuhu-tuhu banci mbukaken pengangkan kami kerna kataNdu, gelah em ulu keriahen kami ras gegeh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami gedang-gedang wari bas doni enda. Ngerana Kam arah kemahenNdu, sabap enggo sikap kami kerina megiken ras ngaloken kata Dibata. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata pengogen si peduaken man banta, i bas kita mperingeti wari kenangkihen Tuhanta Jesus Kristus ku Surga, e me ibuat i bas Kitab Injil Lukas bindu 24, ayat 44 seh 53. Injil Lukas bindu 24, ayat 44 seh ayat 53. Bagenda me kata Dibata man banta kerina. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu asum Aku ras kam denga, e me, kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur enggo jadi kam." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina, janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu, tapi arus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kel ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken i bas kita mperingeti wari kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari enda tentu kerina kita anak-anak Dibata i bas belang-belang doni enda ngerayaken wari kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga, janah i bas wari enda tentu labo kita ngenca ngerayaken keriahen ukur, tapi pe tentu senina turangta wari enda ia ikut ermeriah ukur erkiteken wari enda senina turangta pe ngelakoken lebaren i tengah-tengah kegeluhenna erpalasken kinitekenna man Tuhan. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, adi bas perdalanen kegeluhen Tuhan Jesus ras ajar-ajar, maka Tuhan Jesus labo pernah ngadi-ngadi nuriken kerna dahinNa reh ku tengah-tengah doni enda. Jesus gedang-gedang wari ngajar man jelma si nterem bage pe ngajarken ajar-ajar. E me kerna misi Tuhan reh ku tengah-tengah doni enda. Aminna pe gedang-gedang wari Tuhanta Jesus Kristus enggo ngajar dingen ngajari ajar-ajar kerna misina reh ku doni enda, maka langa kabut tangkas kal man ajar-ajar. Sini iarapken ajar-ajar maka kerehen Jesus e me kapken mengembaliken kerajaan Daud si termurmur nai. Kerehen Jesus ianggap ajar-ajar ras jelma si nterem e me Jesus sebagai raja doni. Tapi kepeken kai sini iarapken manusia berbeda ras kai sini isuraken Tuhan kerna kerehenNa ku tengah-tengah doni enda. E maka tupung Tuhanta Jesus Kristus itangkap, isiksa, isalibken, e maka mate Ia kayu persilang, maka kerina ajar-ajar dem alu kebiaren. Janah kekeken Tuhan Jesus Kristus i bas sada bas si mate nari, enda pe maba kemamangen man kerina manusia, terutama man ajar-ajar tupung si ndai. E maka selama 40 wari, kenca Jesus keke i bas si mate nari, Jesus icidahkenNa man bana, man kerina ajar-ajar bage pe jelma si nterem tupung si ndai. Icidah-cidahken Jesus kerna kekekenNa bas si mate nari selama 40 wari bas doni enda. E maka i bas wari enda me Jesus nangkih ku Surga. I bas si e pe terjadi denga kemamangen. Perban riahna iakap ajar-ajar kerna kekeken Jesus bas si mate nari. Tapi makna kekeken e langa denga tangkas man ajar-ajar, bahken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga pe langa denga tangkas man ajar-ajar. E maka kai kin makna kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga man banta genduari enda? Dage senina ras turang, Makna kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga si iperingeti kita i bas wari enda, e mekapken lit piga-piga poin si banci sirenungken, si icatatken kami man banta. Si pemena, kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, e me mbuka perukuren ajar-ajar. Mbuka perukuren ajar-ajar gelah iangkana kai kin si tersurat i bas Pustaka Si Badia. E maka man banta pe, i bas wari enda iperingeti kita kerna kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga, e me mbuka pusuhta gelah siangka kerna sura-sura Dibata si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia. Adi enggo siangka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka la banci lang kegeluhenta enda enggo pasti nggeluh kita erpalasken sura-sura Dibata. Si peduaken, Jesus i bas Ia nangkih ku Surga berarti Tuhanta Jesus Kristus enggo ndungi dahinNa bas doni enda. Tuhanta Jesus Kristus i bas Ia nangkih ku Surga, e ngatakenca maka Ia enggo idungina dahinNa bas doni enda, e me meritaken Injil bage pe nebusi dosa-dosanta. Jesus enggo dungina dahinNa, e memberitaken Kinirajan Surga ras nebusi dosa-dosanta. Si peteluken, e mekapken Jesus i bas Ia nangkih ku Surga, maka labo ipediatNa ajar-ajar bage pe manusia tupung si ndai, nina, "La kam Kutadingken melumang. Kubereken man bandu penampat." E me Kesah Si Badia si nemani kam. Ertina, Kesah Si Badia ibereken, iutus Tuhan Jesus ku doni enda guna mereken gegeh ras mereken pengertin man kerina manusia, man kerina ajar-ajar tupung si ndai. Enda makna si peteluken. Si peempatken, makna kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga e me, i ja Jesus kenca idungina dahinNa bas doni enda, iberekenNa Kesah Si Badia guna nemani kita, maka Jesus Kristus mereken perintah. IberekenNa perintah man ajar-ajarNa, iberekenNa perintah man manusia, termasuk iberekenNa perintah man gereja. Gelahna manusia, gelahna gereja nerusken misi Yesus, e me jadi saksi Yesus Kristus bas doni enda, guna meritaken Injil ras meritaken berita keselamaten man kerina manusia. Enda me si peempatken. Kita genduari ngaloken perintah nerusken misi Yesus bas doni enda. Gereja GBKP nerusken misi Tuhan Jesus, e mekapken meritaken Injil ras meritaken keselamaten si enggo leben sialoken i bas Kristus nari. Selanjutna, maka makna kenangkihen Tuhan Yesus Kristus, e mekapken Yesus Kristus nangkih Ia ku Surga. Kundul i bas kemuhen Dibata Bapa. Ngatakenca maka Yesus labo ngadi i Surga, tapi dahin Tuhanta Jesus Kristus nangkih ku Surga, e mekapken nikapken ingan man banta si tek man baNa. Jadi Jesus Kristus nangkih ku Surga kundul arah kemuhen Dibata, e me nikapken ingan man banta si tek man baNa. E maka Jesus Kristus ringan i Surga. Ia tetap nge engkelengi kerina manusia, bage pe tinepaNa bas doni enda. Tetap nge ikelengina kita. E maka setiap nge kita ertoto, tetap nge sipindo i bas gelar Tuhan Jesus. E ngatakenca maka Jesus labo berdiam diri bas surga, tapi Ia tetap bekerja, e me nemani kita, masu-masu kita gedang-gedang wari. Bage pe, adi sinen kuga kenangkihen Tuhanta Jesus Kristus ku surga, adi tupung si ndai terjadi kemamangen i bas Jesus nangkih ku surga, tentu man banta pe megati bas kenangkihen Tuhan Jesus ku surga e, tetap denga jadi kemamangen man banta. Erkiteken makna-makna kenangkihen e langa denga siangka i bas kegeluhenta gedang-gedang wari. Tapi kepeken dampak daripada kenangkihen Tuhan Jesus ku surga maba keriahen man ajar-ajar. Maba keriahen man ajar-ajar bage pe man kerina manusia si naksiken kerna kenangkihenNa ku surga pada waktu si ndai. E maka man banta pe, i bas wari enda kita mperingeti wari kenangkihen Tuhanta Jesus Kristus ku surga. La banci lang maba keriahen man banta kerina. E maka adi lit kin anak-anak Dibata i bas ngikuti kebaktin kenangkihen, la maba keriahen man bana, situhuna makna kenangkihen e langa denga jelas, langa denga tangkas man bana. Tentu kenangkihen enda lit harus dampak si luar biasa. Labo hanya siangka kerna Kata Dibata. Labo hanya kita enda kerina maba keriahen man banta. Tapi dampak si deban kenangkihen Jesus ku surga erbahanca katori paksa pe tedeh ateta nandangi rumah pertoton. E maka adi soge pe ndai, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas rumah pertoton. E maka kita sebagai anak-anak Dibata, adi kataken maka Jesus enggo nangkih ku surga, la banci lang proses mulai Tuhanta Jesus tubuh bas doni enda, seh asa Ia nangkih ku surga, la banci lang harus jelas kal man banta. Jesus tubuh i bas kandang asuh-asuhen. E maka Jesus ngajar, e maka Tuhanta Jesus ngenanami kiniseran, e maka Tuhanta Jesus Kristus ipakuken kayu persilang, e maka Tuhanta Jesus Kristus Ia keke bas si mate nari, e maka nangkih ku surga. E kerina proses, proses perdalanen kinitekenta. Maka i bas wari enda kita ikataken kam me jadi saksi. Gereja i bas erti organisasina harus jadi saksi kerna Tuhanta Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, meritaken berita Kinirajan Surga, bage pe meritaken keselamaten. Gereja i bas erti jelmana pe, kita harus jadi saksi, meritaken berita Kinirajan Dibata ras meritaken berita keselamaten. Dage man banta senina ras turang, adi memang betul-betul enggo nggeluh man banta makna kenangkihen, maka la banci lang keriahen ukur tetap jadi sikerajangenta. E maka bas wari enda, kenangkihen Tuhan maba keriahen man banta, kenangkihen Tuhan maba semangat man banta, e me ertedeh ate katori paksa pe kita ringan i bas rumah pertoton. Si jadi perenungen i bas kita. I bas kai dage kita enggo banci jadi saksi Tuhan? I bas kai kita enggo banci jadi saksi Tuhan? Apakah i bas pendahinta kita enggo banci jadi saksi Tuhan? Apakah i bas usahanta kita enggo banci jadi saksi Tuhan? Apakah i bas jabunta kita enggo banci jadi saksi Tuhan? Apakah i bas pergaulenta kita enggo banci jadi saksi Tuhan? Adi bas pendahinta kita enggo banci jadi saksi Tuhan, e ngatakenca maka bas pendahinta e tetap ngasup kita mpermuliaken Tuhan. Lako ras la lako binaganta, tetap kita ermeriah ukur, nggeluh i bas Tuhan, tetap lit semangatta reh ku rumah pertoton Tuhan. Adi i bas jabunta kita enggo banci jadi saksi, maka bagi ukur ras la bagi ukur perdalanen kegeluhen i tengah-tengah jabunta, maka tetap nge kita muji-muji Tuhan erkiteken keriahen ukurta i bas keselamaten si enggo ialoken kita. Janah jabunta tetap nge semangat reh ndahi Tuhan ku bas rumah pertoton. Bage pe bas pergaulenta. Adi bas pergaulenta sigejapken kehadiren Tuhan i bas kegeluhenta, maka kita enggo banci jadi saksi, maka i bas pergaulenta pe kita tetap mpermuliaken Tuhan. Anak-anak Permata, labo erkiteken dilaki maka idayakenna Tuhanna, Tuhan Jesus Kristus. Labo erkiteken dilaki ntah diberu, maka sidayaken kinitekenta, sitadingken Tuhan Jesus. Adi kita enggo banci jadi saksi Kristus i bas pergaulenta, i je pe ermulia Dibata. E maka adi enggo kita ngasup jadi saksi Tuhan, berarti kita lebe ngejapken kerna peristiwa e. Peristiwa keselamaten si ibereken Tuhan e enggo tergejap man banta. E maka dikataken saksi, enggo pasti idahna ras ialamina peristiwa e. Adi kesaksin kalak nge sisaksiken, e labo banci jadi saksi. Kiniteken kalak jadi kinitekenta, e labo banci jadi saksi. E maka kataken saksi, ikut kita bas peristiwa e sendiri, sialami, siidah. Ka gundari adi saksi megati nina. Nina kalak bage si anu ah. Nina. Adi nina kalak ndai, kalak ndai sungkun nina. Adi enggo sempat nina, e nindu ningku. La bage. E maka adi nina enda, endam banci saja erbahanca la jore. Sebab arah nina enda banci kalak terangkat, banci kalak mbau, e me adi arah nina. Idahndu tah lang? Jelas bas kam tah lang? Sebab kiniteken kalak ndai pe nina langa jelas, kinitekenna ndai pe langa tentu jelas. Sebab melala jelma enda pebujur-bujurken bana. E maka, adi kataken kam me jadi saksi, berarti ialamindu peristiwa e. Tergejap man banta kerna karya keselamaten Tuhan si enggo berekenNa man banta. Adi kataken kam me jadi saksi, berarti enggo siangka kata Dibata, sigejapken kerna keleng ate Dibata, em sisaksiken kita. Janah teridah bas kita lit keriahen ukur, ras lit ketedehen ateta gedang-gedang nuari ersada kita i bas rumah pertoton. Enda makna kenangkihen. E maka iarapken kenangkihen Tuhan maba keriahen man banta kerina, bage pe maba semangat man banta guna tetap reh ersembah ku Dibata. Aminna pe genduari enda tetap denga kita. Langa bo banci bebas kal reh ndai Dibata. Tapi aminna i rumah pe kita, tetaplah semangat kita bersekutu ras anggota keluargata, ersembah kita ku Dibata. E makna kenangkihen si peringeti kita bas wari enda. E maka senina ras turang, pengakunta kerna Anak e harus min jelas. Pengakunta kerna Jesus Kristus sebagai Anak Dibata, sebagai Juru Selamatta si utus Dibata ku doni enda, guna meritaken Berita Si Meriah Kinirajan Dibata, bage pe nehken penebusen man banta. Pengakunta enda me harus jelas man banta. Pengakun si jelas enda me menumbuhken kinitekenta. Dage senina ras turang, marilah selamat man banta, selamat ngerayaken wari kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga, maba keriahen man banta kerina, maba kemalemen ate man banta kerina, sebab enggo ipetangkas Dibata sura-surana, ipeangkana kerna katana man banta, kata e me jadi gelementa gedang-gedang wari. Enda me kata Dibata si banci sehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab enggo ipetangkasNdu kataNdu man kami. I ja, Tuhan, kenangkihen Jesus Kristus ku Surga, maba keriahen man kami, bage pe maba semangat man kami, guna tetap bersekutu megiken kataNdu i bas rumah pertoton. Pasu-pasu dingen pimpinNdu kami, Bapa. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari dage ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari ersikap kita gelah sisehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Roma 12 ayat 2, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si nisehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta ku Dibata, sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta 194, bait 1 ras bait 2. Malem ateta pe. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Igejapken kami, Tuhan, maka kegeluhen kami, bage pe kerina si lit i bas kegeluhen kami, ialoken kami i bas Tuhan nari. E maka sada bagin i bas kami ngikuti kebaktin kerna kenangkiken Tuhan kami ku Surga, ulihken kami man bandu sebagai bentuk pengataken bujur kami, dingen enda me persembahen kami. Bekas pemasu-masundu, persembahen enda erguna i bas pebelangken Berita Si Meriah, bage pe tole pasu-pasundu kami si nehken persembahen enda. O Tuhan, ertoto kami, gelah Kam masu-masu kerina serayanndu i tengah-tengah GBKP Runggun Tambun enda. Bage pe raduken kerina ras keluarga, pengurus lembaga kategorial, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu ras seksi si lit i tengah gerejandu ras kerina keluarga. Bage pe perpulungen Tuhan i bas erbage-bage situasina. Kam tetap si nemani ras masu-masu ia. O Tuhan, ertoto pe kami, kerina kami si ikut muat bagin i bas ibadah enda pe, Kam tetap si nemani ras masu-masu kami. Bage pe ertoto kami, gelah tuhu-tuhu perpulungenndu i bas erbage-bage kecibalna, Tuhan, tetap pegegehindu kinitekenna, bage pe pengarapenna tetap man Tuhan. Pasu-pasu kerina pendahin usaha kami, iberekenndu rejeki man kami kerinana. Bage pe la kami lupa ertoto gelah pemerintahen kami, Tuhan. Tetaplah berekenndu gegeh kengasupen man bana gelah ngasup ia ngaturken rakyat Indonesia. Bage pe kerina pemimpin-pemimpin kami, mulai bas presiden, menteri, bage pe kepala-kepala daerah, bage pe wakil rakyat, tokoh masyarakat, kerina Tuhan, ersada arihna, lako ngelakoken si mehuli si ngena atendu. Bage pe nandangi lingkungen kami bas gereja enda. Tetap pasu-pasundu, gelah la lit ukurna ilat nandangi kehadiren gerejandu, tapi maba pasu-pasu man bana. Bage pe Bapa, tek kami maka i bas perdalanen kegeluhen kami, khususna bas sada wari enda pe, endesken kami man bandu. Terpuji Kam Bapa, i bas kerina keleng atendu, alemi Kam dosa kami, alokenndu pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku, i jenda aku, suruhlah aku. Tuhan masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, maka mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta 212, bait 1 ras bait 5. Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo pedahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken ibadahta kenaikan Tuhan Yesus ku Surga i bas wari enda. Seh paksana gundari kita paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng, enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kami si ngelai ibadah i bas kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga bas wari enda, ngataken mejuah-juah man banta, selamat mengikuti ibadah, janah tek kita maka Kata Dibata si enggo begiken kita pe banci mereken gegeh, bage pe kemalemen ate man banta kerina. Mari sehat kita kerina, sijaga dage kesehatenta, bage pe sijaga kerna prokes i bas paksa genduari enda, tapi tek kita maka Tuhan nemani ras masu-masu kita. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kode. Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku.